¿Tienes bruxismo? Pues no hay ninguna maldición, así que vamos a decirte cómo mejorar que el bruxismo o que te duela la mandíbula, los dientes o el dolor de cabeza que eso genera, desaparezca de tu vida. El bruxismo se provoca cuando la tensión generada en nuestro cuerpo, bien por algunos pensamientos, bien por determinadas tensiones, estrés, alteración del clima, porque llueva, todo eso puede provocar que por la noche, sobre todo cuando vayamos a la cama, nuestro cuerpo intenta compensar generando tensión en nuestra boca. Lo más importante es la prevención, como siempre sabéis. Entonces, si por la noche sabemos que nosotros mordemos o tenemos mucha tensión en la boca, tenemos que intentar llegar lo más relajado posible a dormir. Ya tengo un vídeo sobre el sueño y en él te digo que para dormir tenemos que llegar relajados. Si necesitas hacer alguna meditación, hacer ejercicio respiratorio, debes de hacerlo. Pero yo ahora te indicaré cuando por la mañana te levantes con ese dolor en la mandíbula, qué es lo que tienes que hacer. Primero, tenemos tensión en la boca y cuando nos levantamos por la mañana, cuando nos levantemos lo primero que vamos a hacer es unos ejercicios de contracción muscular. Cerramos nuestro puño, lo colocamos debajo de la boca y vamos a intentar abrir la boca, ¿vale? Ahora no voy a poder hablar, quiero que veas un poco la contracción. Vale, contraemos vigorosamente hacia abajo y que no haya mucho movimiento. Estos ejercicios se llaman isométricos. Hacemos 10. De nuevo lo hago para que te veas en el detalle, ¿vale? Contraemos, mantenemos durante 3 segundos y después soltamos. Tomamos aire por la nariz mientras contraemos y soltamos por la boca cuando soltemos. Esto sería lo previo que vamos a hacer. Segunda cosa que haremos, colocaremos nuestros dedos así. Y por toda la mandíbula haremos esto. Lo hacemos con la cabeza en esta posición, ¿vale? Pero quiero que veas cómo coloco los dedos aquí. Para el siguiente, ya sabes que me quito todas las gafas y dejo de verte. Desde la musculatura temporal, bajamos hacia abajo así. Será así. Para que me veas de frente. Mira cómo lo hago suavemente. Fíjate en la mano cómo arrastra la piel suavemente, sin generar más tensión. Ahí, perfecto. Cogemos nuestro dedo índice, vemos dónde tenemos el hueso, nos colocamos en el pliegue, este pliegue que tenemos aquí, que es el de la expresión, ¿vale? Y hacemos este movimiento, hacia arriba, hacia abajo, hacia arriba, hacia abajo. Tomamos aire por la nariz, soltamos por la boca. Hacemos durante 10-15 segunditos, ¿vale? Y notes que hay una relajación, ¿vale? Vamos con el siguiente. El siguiente, veníamos de aquí, nos vamos un poco más hacia afuera, aquí, justo debajo del hueso. ¿Lo ves bien? La colocación, he pasado de aquí a aquí. Y hacemos esto. Y vamos un poco hacia afuera también. Y vamos a trabajar toda esta parte de aquí, siguiendo el reborde del hueso. Trabajamos esta musculatura, que es la musculatura del macetero. Vale, a continuación vamos a relajar un poco toda la musculatura de la cara y haremos de la siguiente, de la frente, bajamos por fuera hasta aquí.
y de la nariz hacia abajo y hacia afuera. Repito, frente, aquí, hasta bien. Y de la nariz hacia atrás. Frente arriba. Y de la nariz hacia atrás. Ya hemos relajado toda la musculatura superficial y ahora vamos con la profunda. Vamos a intentar relajar la musculatura de la mordida, la del macetero. Para eso cogemos el dedo pulgar, lo metemos dentro de la boca, ¿vale? Lo voy a meter por dentro de la boca y ahora lo que haré es trabajar. Este dedo estaría dentro, ¿vale? Pero ahora no te lo voy a poder hablar, así que lo vas a ver trabajar, que trabajaré con este dedo por dentro así y con la mano con estos dos dedos por fuera, ¿vale? Te lo muestro. Te lo hago del otro lado. Como último haremos una integración. Haremos esto. Aquí. Esto. Aquí, ¿vale? Lo hacemos como 10-15 pasadas y tú vas a notar que estás cómodo. Ten en cuenta que hemos hecho muchas cosas. Vuelve para atrás en el vídeo y toma apuntes un poquito de toda la secuencia que hemos hecho, ¿vale? Esta secuencia es muy interesante que la hagas todos los días. Intenta aprendértela, porque esto lo haces por la mañana, tardarás 2-3 minutos y puede hacer un cambio en la tensión que tengas en tu boca, en tus dientes. Y sobre todo si tienes dolor de cabeza como me sucede a mí, pues esto te va a hacer una gran prevención. Así que toma nota y si tienes cualquier duda déjamelo en los comentarios. Sigue la secuencia tal cual te la he mostrado. Es una secuencia un poco compleja, así que si lo necesitas vuelves para atrás y lo vas viendo, lo visualizas un poquito más lentamente las veces que necesites, o si te es más cómodo, apúntatelo en un papel. Te recomiendo que lo hagas diariamente porque te puede ayudar mucho a quitar toda esa tensión acumulada y esos dolores de cabeza que te pueden venir por la mañana si tienes bruxismo y te generan dolor de cabeza. Ten en cuenta que tenemos vídeos de calidad en el canal y si quieres saber más información sobre otros vídeos, por favor, suscríbete, porque cada semana iremos mandando vídeos nuevos y así YouTube te lo mostrará directamente cuando entres. Pues espero que tengas un día fantástico y que lo paséis fantásticamente, gente saludable. Un beso.